Agoo maŋbii, miiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ omanye. Te nyɛ fɛɛ nyɛshia mli yɔɔ tɛŋŋ? Ŋmɛnɛ wɔnaa ebakpe shi ekoŋŋ yɛ Onɔ Ji Onɔ TV lɛ nɔ. Kɛ nyɛbakai lɛ, nyɛsɛɛ nɛɛ wɔkase wɔ Ga niŋmaa ŋaa bii lɛ. Wɔbɔ mɔdɛŋ wɔkɛ fɛɛ ba naagbee. Ŋmɛnɛ he ni wɔshɛ wɔbaasumɔ koni wɔtsara niŋmaa ŋaa bii ekome ekome ekome. Kɛ okɔ ekome lɛ, okɛ gbɛɛmɔ kroko baafata he. Ni wɔkwɛ akɛ te wɔbaafee tɛŋŋ wɔtsɛ ŋaa bii lɛ jogbaŋŋ. Miheɔ miyeɔ akɛ nɔ ni wɔkase kɛtsɔ hiɛ, mɔ fɛɛ mɔ ekwɛ eshia nitsumɔ nɔ jogbaŋŋ. Hewɔ nɔ ni wɔbaafee ŋmɛnɛ ebaawa eha wɔ kwraa. Akɛni wɔkafite be lɛ, masumɔ koni wɔkɛshwie shi nɔ. No hewɔ mɔ fɛɛ mɔ awo sɛi ni eta shi, efee toi koni ekɛ wɔ aye be lɛ yɛ Onɔ Ji Onɔ TV lɛ nɔ. Ŋmɛnɛ kɛji wɔbaaje shishi lɛ, ŋaa bii ni wɔkase lɛ, masumɔ ni matsara nɔ shi kome, kɛkɛ agbɛnɛ wɔtsa wɔnitsumɔ nɔ. Wɔ Ga niŋmaa ŋaa bii ni wɔyɔɔ 26. Wɔha nyɛle akɛ wɔ Ga niŋmaa ŋaa bii lɛ, wɔyɛ ŋaa bii lɛ ekomɛi yɛ mli ni ebɛ Blɔfo mli, ni Blɔfo nɔ hu eko yɛ ni ebɛ Ga niŋmaa ŋaa bii amli. No hewɔ, nyɛhaa nɔ ni ji Ga nɔ, wɔtsara nɔ shi kome ekoŋŋ dani wɔtsa wɔnifeemɔ nɔ. A, B, D, E, Ɛ, F, G, H, I, J, K, L, M, N, Ŋ, O, Ɔ, P, R, S, T, U, V, W, Y, Z. Nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛha wɔtsara wɔnikasemɔ nɔ. Ŋmɛnɛ wɔbaaya wɔhiɛ. Ni wɔ klɛŋklɛŋ nɔ ni wɔyɔɔ yɛ biɛ, kɛji okɔ niŋmaa ŋaa bii ni gbɛɛmɔ ji B, kɛkɛ wɔkɛ A efata he. Obaana akɛ wiemɔ ni obaana yɛ jɛi, ŋaa bii enyɔnyɔɔnyɔ wiemɔ ni. Hewɔ wɔyɛ B kɛ A. Kɛji otee osɛɛ ni oyakai bɔ ni wɔtsɛɔ ŋaa bii ni ji B egbɛɛmɔ, kɛkɛ okɛ A gbɛɛmɔ hu efata he. Obaabɔ mɔdɛŋ ni otsa nakai gbɛɛmɔi enyɔ fɛɛ shi kome. Obaana hegbɛ koni otsɛ wiemɔ ni egbɛɛ jogbaŋŋ. No hewɔ nyɛhaa wɔkwɛa, wɔyɛ B, A. Kɛji akɛɛ otsɛ wiemɔ nɛɛ, obaakɛɛ ba. Ba, ewa kwraa, klɛŋklɛŋ gbɛɛmɔ kɛ B, ekɛ nɔ ni ji enyɔ A, hewɔ tsa enyɔ fɛɛ shi kome, B, A, B, A, B, A, B, A, ba, ba. Wɔ fɛɛ wɔle nɔ ni ji ba, come, ba. Wɔya nɔ ni ji enyɔ nɔ. Wɔyɛ T, T, Ɔ. No hewɔ kɛ ona niŋmaa ŋaa bii T kɛ Ɔ, te ebaagbɛɛ tɛŋŋ? Tɔ, T, Ɔ, T, Ɔ, T, Ɔ, tɔ, tɔ. Otsɛ tɔ. Eja pɛpɛɛpɛ. Wiemɔ nakai ni tɔ, ni ji bottle yɛ Blɔfo mli. Nɔ ni ji etɛ kɛ L, L, nɔ ni Blɔfo tsɛɔ lɛ L, L, kɛkɛ A ebafata he. Kɛ ona L kɛ A, te obaatsɛ lɛ tɛŋŋ? La, la. Aloo obaanyɛ po okɛɛ la fɛɛ, niŋmaa kome ni. Etsɛmɔ pɛ ji nɔ ni srɔto yɔɔ mli. La, ni ji fire, loo la, blood. Nɔ ni ji ejwɛ, O, F kɛ O. Kɛji akɛɛ otsɛ wiemɔ nɛɛ, te obaatsɛ lɛ tɛŋŋ? Fo, fo, f, o, f, o, fo, aloo fo. Kɛ akɛɛ fo lɛ, etsɔɔ akɛ cry yɛ Blɔfo mli. Ni kɛji fo hu, belɛ ofo nɔ ko, to cut something. Ofo nɔ ko, ohiɛ kakla loo klante ni okɛmiifo nɔ ko. Fɛɛ niŋmaa kome ni. Nɔ ni ji enumɔ, K. K, the letter K. Kɛ Ɔ. K, Ɔ. Wɔmiitsa gbɛɛmɔi enyɔ nɛɛ. Te wɔbaatsɛ lɛ tɛŋŋ? Kɔ, k, ɔ, k, ɔ, kɔ, kɔ. To take something. Kɔ. Nɔ ni ji ekpaa, W, W, Ɔ, Ɔ. Wɔbaatsa gbɛɛmɔi enyɔ nɛɛ. Te wɔbaatsɛ lɛ tɛŋŋ? Wɔhiɛ W, okɛ Ɔ efata he. No hewɔ obaatsɛ lɛ akɛ wɔ, wɔ, w, ɔ, w, ɔ, w, ɔ, wɔ, wɔ. Wɔ, obaanyɛ ona akɛ no okã shi ni owɔ. Aloo wɔ, us. Fɛɛ niŋmaa kome nɔŋŋ ni, shi etsɛmɔ pɛ tsakeɔ. Nɔ ni ji kpawo, D, D. Nɔ ni fata he ji U, U. Hewɔ wɔhiɛ D kɛ U, te ebaagbɛɛ tɛŋŋ? Du, d, u, d, u, du, du. Mɛni ji du? Kɛ wɔtsa shikpɔŋ ni wɔkɛ abele wo shikpɔŋ, wɔmiidu abele. Du, d, u, du. Kpaanyɔ, Y, Y kɛ E. Hewɔ kɛ wɔbaatsɛ, wɔbaakɛɛ ye, y, e, y, e, ye, ye. Mɛni ji ye? Ni okɛ nɔ ko baawo odaaŋ, oye nii, ye. Nɛɛhu, B, B kɛ I, I, B, I. Obaatsɛ lɛ akɛ bi, b, i, bi, bi. Nɔ ni nyiɛ sɛɛ ji F, F, I, F, I. Kɛ otsa gbɛɛmɔi enyɔ nɛɛ, obaatsɛ lɛ akɛ fi, fi. Ni obaafi nɔ ko, ni obaafi kpaa, aloo okɛ nɔ ko baafi tso, loo okɛ nɔ ko baafi oyitso, loo onine, fi, f, i, fi. Nyɛhiɛ akakpa nɔ akɛ I ni mitsɛ yɛ jɛmɛ nɛɛ, nɔ ni Blɔfo tsɛɔ lɛ I lɛ pɛ wɔtsɛɔ lɛ I. Hewɔ kɛ mɔ ko tsɛ eha bo ni ekɛɛ oŋma, kaimɔ akɛ I gbɛɛmɔ, Blɔfo I, no ji wɔ Gamɛi wɔ I. Hewɔ fi. Miyɛ hemɔkɛyeli akɛ nibii ni wɔfee nɛkɛ ŋmlɛtswaa nɛɛ nɔ, kɛji eba lɛ akɛ wɔbaafee nitsɛmɔ ni ji dictation, ni mitsɛ wiemɔ ko lɛ, kɛtsɔ ŋmaabii anikasemɔ ni wɔfee hewɔ, obaanyɛ otsara gbɛɛmɔ lɛ ni okɛŋma wiemɔ ni miha. Wɔbaabɔ mɔdɛŋ akɛ kɛji wɔgbe wɔnitsumɔ naa, wɔ mɛi ni wɔyɔɔ shia fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ, obaakwɛ nɔ ni wɔkase kɛtsɔ hiɛ ni ŋmaa ŋmaabii lɛ, kɛkɛ obatsara enɛɛmɛi hu agbɛɛmɔ lɛ fɛɛ ekome ekome. Obaamia ohiɛ ni otsara, wɔhiɛ lɛ nakai fiofio feemɔ. Be ni obaahɛle shi lɛ, oŋma Ga ni okane lɛ pɛpɛɛpɛ ni naagba ko kwraa bɛ he. Masumɔ mada mɔ fɛɛ mɔ shi akɛ nyɛna be nyɛha mi, nyɛkɛ mi ekase wɔ Ga nifeemɔ yɛ Onɔ Ji Onɔ TV lɛ nɔ. Makpa fai akɛ nyɛhiɛ akakpa nɔ akɛ Onɔ Ji Onɔ TV lɛ, wɔkɛwo GaDangme nifeemɔ lɛ anɔ. Ni kɛji otee nɔ hu lɛ, obaana nibii bibii bibii ni obaakase, ni ebaaha wɔ Ga aya ehiɛ. Mɔ fɛɛ mɔ, kɛji otee ntaa nɔ, obaatao Onɔ Ji Onɔ TV. Kɛji ona wɔ pɛ, obaabote wɔ plama nɔ, koni onyiɛ wɔsɛɛ. Wɔ nɔ fɛɛ nɔ ni wɔkaseɔ, nibii srɔtoi ni wɔyafeɔ fɛɛ, wɔbaasumɔ ni okɛ ohe awo mli, ni wɔ fɛɛ wɔkase nii. Kɛkɛ wɔnifeemɔ eye emuu. Kɛyashi wɔbaakpe ekoŋŋ lɛ, mi Naa Anyele Perkins nɛ. Nyɛ fɛɛ nyɛkɛ shia kwɛmɔ jurɔ.